Hnub no uas kuv nyob rau hauv uas nroog Xeev Khuam ntawm tij laug Lauj Thoj lub tsev yog lub no yom. Ces kuv tuaj nyob tau ob peb hnub no lawm, ces tam sim no kuv yuav thaij ua zaj video no rau nej sawv daws saib, peb mus saib rau uas tus niam tij Nkauj See ntawd ua qaub rau uas peb noj no. Es mej cov leej twg uas tsis tau pum hab tsis tau paub uas txog kev ua qaub ntawm Nplog, txog kev ua qaub noj no yom, ua qhov txob noj ntawd ces ho soj nrug peb moog saib seb nws ua zoo li cas na. Peb cov tsis tau paub no los ho li saib los ua kev kawm hab ho pum nws ua zoo li cas. Nyob zoo, koj ua dab no tsi? Hlab fawm no. Hlab fawm no no. Koj hlab fawm tus qaub yog? Ntxhais Hmoob Thoj na. Koj sim nyiam txaj muag heev. Tseem xoj. Tseem xoj los tseem xuaj no? Tseem xoj. Ua fawm laus rau peb noj, fawm Nplog no na. Tseem xoj nyab koj paub? Kuv tsis paub. Tseem xoj txhais tau tias tseem seem tsis tau tus na. Tseem seem no yog. Npaum koj txaus ib tug noj los pes tsawg tug noj? No yog txiv neej ces ib tug, poj niam ces ob tug. Yog li ntawd koj puas ua tag cov ntawm no na? Ua kom ib qho no ua me xwb los yog ua nrab xwb los yog? Ua tsis tseg. Tam sim no yog yuav pum kev na. Peb noj tshais tag ces peb yuav moog tom teb, moog ua teb na, moog ua teb nplej hlawv teb, moog thaij duab rau mej saib. Rau mov kiag koj mam rau nws thiab qab. Ntxhais, koj ua ntau luaj ntxhais. Xav kab lab ntau tiag na. Ntsim xwb, koj seb yuav noj ntag, los noj. Cov no mej mus yuav ntawm tab no. Kua txob rau fawm. Ces muab xyaum cov fawm no yom. Cov no mam tuav rau ib qho yom. Cov no koj puas muab cov no xyaw na? Cov no yog Qab tshaj cov no peb noj tod. Khib. Cuaj khib. Tau ntxim qab tiag tiag li. Noj sab nraum no. Qab tshaj plaws li os. Lug peb noj lauj. Noj ib qho dessert. Style Laus. Style Laus dessert. Kab siab no. No, lawv tias tam mij no, tam fawm, tam fawm no. Ib txhia mas ntshe lawv tsis xis. Nplog tim no yog Hmoob ua. Txoj kev peb mus no txoj kev me me thiab na. Ces teev hauj sam lub saum no. Vas hauj sam. Tsheb thawv li thawv tsis qab lawm. Ua ok, kev phem phem. Peb tuaj txog zos Hmoob lawm. Hmoob coob li coob, ua cas me mus nkauj. Qhov no zos Hmoob tag nrho puas yog? Ces zos Hmoob tag nrho lawm. Nej nyob hauv no puas yog? Ntse no rau saud na. lub twg. Tsis yog rov nram no na. Nej tsev qhov twg? Mus Kas Cais, Xav Pas. Cov no tso hauv no na. Kuv pab koj tso. Koj npe cas ua? Tooj Vam. Kuv npe hu Xwm na. Kuv Xwm. Kuv tuaj ua si tuaj ncig rau nej teb chaws no tau li 25 hnub rau lub no lawm. Yuav tau ib hlis. Kuv tuaj yav qab teb, tuaj rau Loos Hab Npas, tuaj rau no. Ces tej zaum nyob tag kis kuv yuav mus tsev lawm thiab. Hnub no koj nrog peb mus teb thiab puas yog? Peb mus teb thiab sib tham. Sawv daws na, peb mus ua teb na. Phooj ywg, tuaj txug tij laug Lauj daim teb lawm. Yog nrag heev ua luag lawm. Nkam txij laj kab ntawd, txij tus laj kab ntawd. Cov kub kub dub dub no xwb na. Ces yog ua thawv roj no na. Tab sis ua teb na, yuav muab txhub kom tag no. Tiam sis kuv mas, Ces koj yuav muab daim teb no ua qhov chaw saav roj ntawd yog? Twb yog ua no tiam sis ho tsis ua lawm xwb. Thiaj li muab cog nplej. Nyob zoo cov phooj ywg Hmoob Nyab Laj na, peb mus ua teb no, peb tuaj txug teb lawm. Es kuv thaij cov Hmoob Nyab Laj saib ne. Hmoob Nyab Laj tsis tau pum Hmoob Nplog ua teb, nej saib kuv. Cov no yog hluas nkauj tag nrho xwb na. Es cov teb tsis muaj tej no tsis yog tshuaj dab tsi as. Koj npe li cas ua tus muam? Koj npe li cas? Koj li no los? Xeem Hmoob tsi? Xav tias ntshe fab fab no peb thiaj li ntiav neeg coob coob os. Tsis txaus peb ib hnub os. Tsis txaus, plig tas sub tas os. Tag kuv saib mas yeej ua tsis tag tab sis mas yog keeb hluas nkauj ua coob tag npaum no, cab los ze tag npaum no li, twb tsis txaus ua li los. Rau peb lom zem cov muaj txhawj zaus tuaj a. Thawj zaus uas kwv a xwm tau nthua teb. Thawj zaus ua tsis yog los sab ntev. Tau tuaj ua teb nyob hauv teb chaws Nplog teb chaws Laus no. Mej xav cem los cem ntawm comment hauv ko na, xav qhia los qhia hauv ko na. Vim tsis tau ua dua. Cov pob ntoo ces nej muab khawb cov ntsuag ntawm koj kom tag nrho li, muab txo kom tag nrho li. Teb chaws no ces txhob seev ntag lauj, seev ces pom pawg lug ntawm tej na. Peb teb chaws mas koj tsis yeej tsis seev los cas. Yog cov ntxhais qhuav saib cov ntxhais lam mus noj rau dig xwb. Tab sis mas no puab hais tas ib cov me nyuam nyob Dej Npiab ne os, nkawd nyob noj tshuaj tuag na. Niam txiv yeej tsis cem, nkawd xwb nyiam nyiam mus noj tshuaj tuag na. Sib hlub ces mus noj. Tiam sis me nyuam me me hab, muaj kaum ntau xyoo hab. Ntxhais ncaws tej nyuag pob ntoo no me me no kom tag nrho rau na. Tag ces peb cog kiag xwb mas. Nws teb qub ces kav liam. Saud yog zaub nyuj, niam txiv li. Ib yog wb li du tiam sis yawm txiv tuaj cog. Ces tso ntawm cov muaj ntoo no puas yog? Mus txog ncua pem saud lub tsev. Peb tuaj ib tag kis no ces teb twb ua yuav tag lawm, tshuav nyuag uas me me ntawd xwb yom. Peb twb ua tag no, ua pem no lawm. Ces qhov no tshuav ib qho me me no mus no pem xwb. Sab tid los twb ua tag lawm hab, ces tsis muaj ntau ua lawm. Ua ib nyuag plag yuav txug li tav su xwb ces teb tag lawm. Noj su tag ces peb cog lawm. Cog ces tau mus tsev lawm. Seb koj Hmoob Nplog teb, tus no yog tus nraug Hmoob Nplog. Cov no yog laus nraug na, laus nraug xwb na. Laus nraug. Tus yam deb deb li puab tuaj txug txug. Deb deb li puab tuaj txug txug. Nej luag luag rau kuv yom. Luag luag rau kuv. Peb ua teb no ces peb tuaj ntxhua nroj, ces xwm tuaj pab peb thiab. Peb ntxhua nroj, ua lus cog nplej, peb no peb hlais nplej hab, peb mam rov qab thaij rau nej. Peb ua teb mas peb zoo mog xwb, ib tug peb hnav zam peb zoo nkauj kawg. Tus mus hab, seb no, koj npe cas ua? Kuv npe los? Hu A Lis. A Lis no no. Nkauj Hmoob ntshai. Nkauj Hmoob Vwj. Muaj pes tsawg xyoo los? 13 mus rau 14. Ua xwm tuaj pab wb thiaj li ua tseev zog. Ua kiag hnub no ces nyob kiag ces npai npai nplej suav dlawg. Tsis ua xwm tuaj mus tsev thiab, tuaj nrog peb nyob. Ces tau sib ntsib ces tsis xav pub pais thiab, tuaj nrog peb nyob ntawm no mas. Yus nyob tsis tau, ib leeg nyob ib qho hab. Lub ncauj lam hais li ntawd xwb nyob tsis tau. Lwm hnub thiaj tau chaw poob yom. Ho pub tuaj txog ntawm nej los thiaj li tau chaw nyob, chaw pw, chaw so noj mov. Ho peb nyob tom no nej tuaj thiaj tau chaw nyob. Nyob tau ib hlis no ces txaus lawm. Yuav rov qab mus nyob. Yog kawg. Xwm mas yog xwm tuaj tau ib hlis. Tuaj tau ib hlis. Twb mus ncig tag cov chaw uas yus xav mus ncig. Ces ua nyob nyob thaum twg muaj poj niam mam rov qab tuaj. Yuav leej niam ntxawm no ces mam coj niam ntxawm tuaj saib peb. Thaum twg muaj poj niam mas kuv xav mus ncig. Thaum tuaj yus caij tsheb mus tus npaim tuaj, kuv xav tuaj ncig qab teb rau qaum teb xwb. Coj poj niam ua yus qhuav yus thiaj xav ncig thiab xwb. Tab sis tej zaum yuav ib ob xyoos thiab. Kub kub es haj li mus cov tawv nqaij thiaj muaj zog. Nag hmo wb mus kuv liaj no xwb, teev ces tseem muaj lub tsho thaiv thiab tiam sis wb mam los ces kuv li tsis ua cas, yawg ces liab ploog xwb. Kub kub tes kub taw puas yog? Tsis tso ntev li. Tiam sis kuv li tsis ua cas. Teev ua, vim tiam sis vim yog teev tsis pleev tshuaj, kuv pleev tshuaj. Tshuaj tim tshav kub yog. Yog koj muaj tshuaj zoo ces koj thiaj tsis dub. Tuaj thov dej tom tog los no los puas muaj dej los muaj yom. Nyob muaj os. Pais hauv mas, pais mas hais pog. Nej puas muaj dej os? Pog, puas muaj dej peb tsaug zaub os? Tsis muaj dej ces tuaj tsaug zaub tom neb no. Tsaug zaub lawm kawg. Ub, tshav kub dhau. Cov tom cov puas zoo lawm. Qhov no, nyaj yuav zoo ntshe mas av zoo nkauj nciab ne. Txwv kub dhau os. Koj tsis nyiam ntaus kaus mom thiab los? Pog yawg, tuaj peb cog nplej teb, kuv thawj zag cog teb. Peb cog nplej coob tag kiag tas tas li. Puab cog nplej lom zem heev na. Cog nplej, ok. Xwm tub no peb teb khwv tiag tiag. Tag tag li rov qab es cog nplej dua sab tiag tiag. Thawj zag cog teb nplej xwb na. Kub heev li, tau hwv tag ib yam nkaus qhov li txhawv li. Mej cog teb puas sab mej hab? Puas nkeeg hab? Tsis sab. Xav kom muaj tib neeg pab nej cog nplej ces nej kav tsij yuav txiv tsuag tsuag na. Tsis yuav txiv ces tsis muaj neeg pab nej nkaug li ko ntag. Tsis yuav txiv ces yuav yog ib tais tuav li ko ib tais nkaug ib tais tuav nkaug nkaug ntag. Laus los laus xwb ntag. Leej twg los yeej laus xwb ntag. Mus tsev lawm lauj. Suav dlawg luag luag lawm. Lub ko tsis muaj me nyuam nyob ces koj lawm kev hab. Tub tsis ncu thiab. Tseem nab qab thiab mas koj yuav coj tom tsev tuaj nkaus lauj. Tsuag lauj. Kuv tam mus mej hab zoo mus. Yus. Hais ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, tam sim no peb mus ua teb lug txug lawm ces peb lug txug ntawm ib lub zos Hmoob hauv no, ces peb yuav ncaim mus tsev lawm ces peb zaaj video tsuas xaus no xwb. Mam sib ntsib mej rau lwm lub sij hawm nawb mog. Ok, mam nyob zoo rau mej ib tsoom phooj ywg sawv daws, bye bye.